siya bamile ngapha kandlela bacaba ngibani bandithuka ngeEnglish isihlobo sam uthi omnye kum yo pick your SOOG nathi kuye Chomi nathi your reverend in the flying kicking kitchen datsho kuye wathi lo wesibini yena caba ke igeli icimfana ba yona ngeyona ikhumsha kakhulu phana entweni bathi kuyo uflutlathi lo xa khumsha flutlathi kubani wathi kum your mother is crocodile that your father is on your kitchen and mother in the kitchen cooking the rice banthuka bamila ngapha kandlela qoma ndifuna zabetha kum sihlobo sam yeva so ke ngoku nje babemane benthuka Chomi yeva mane benthuka nami ndiyathu yayipi masi yandazi nami ndibayeki ke abantu benthuka ngeEnglish hayi man intoni wena uJohn le paloni hayi man hayi intoni hayi Annelisa hayi njani kusekusasa bro uyafika ane mina nkatyi apha endlini nkatyi wena uyafika hayi Annelisa ngijonga ngapaloni mina ndiyakubona uyenze man ujonge ezantsi intoni man uyenze hayi Annelisa utshintshile wena bra kusekusasa bra ankatyi notye ndiyaqala ukutya hlobo ngofuna ubunenzela isono ngoku ha utshintshile wena mina ndiyakubalisela Chomi antshintshanga bra because kusekusasa kufanele ndityile namu Kanicele mosi mina ndiyakubalisela thetha lozoyithetha wethu uthini so bamile ke ngapha kandlela wathi omnye kum ke ngoxa ndivalise Chomi uyawutyhafisa umoya ngomuntu brana because apho ndiyakubalisela wathi ke Chomi wathi ke ngigqibeza khona isituthe kum something about your and then that yo A B C D E F G H I J K L M N O P O P Q R S T U U V W X Y Z walila Chomi yo so ufakela English yakho ke Chomi bengicela mani uninstallise before ndiqondile awuzothini ndiqonda ba uzothini ke ngoku ngicela uninstallise Chomi just me Chomi thula because okoqala apha awuqala uyenza lento apha uyafika apha fanele ukinstallise xa uright uya kwezinye iChomi zakho uyenza hayi kunjani awuzukwazi anazo mandisa izinto ziphelile hayi Chomi apha ziphela ngazikona xa mina ana wiki bra ana wiki manifuna uzogqiba into zami awuzukwazi hamba hayi Chomi utshintshile wena right yo Chomi izotheleni uzibuzo yithetha Chomi mnini nkala mfalazo Chomi ugcwele ibhafu kala ntweni mamela sihlobo sami mamela no cela uthi iya zakho andakwazi ke ndakwazi dinotishara umenotishara eTinarha umfumene phi buzaba ngifumene utishara eTinarha sithinde swami ufast ke wena ufundisa eStreli andiva ndikubasela abantwana baseStreli lento yenzeka lokho abantwana baseStreli xa bathomele nabase-TA high okay so utishara ke uGuy yakhumsha so is communicate English whenever if I talk to Kaine so yandazi ke yandazi hayi ke okay so Chomi to cut for short the story ne uGuy uyarenta wasemthatha okay for current is the worker for the tray okay no for the Strel so hamakayike sithini ngokusuka pha uma uzawuthetha English kokho okay Chomi okay so umGuy ke ngoku uyanifundisa ngoku Chomi yabo English yami improve ngoku ya proof ya improve yo yamvile no improve am so ke Chomi uGuy uyanifundisa English Chomi ndaqomba ndiyafuna anifuna umphoxa ba so I'm for learn ngoku so I surprise endifuna sona Chomi ndibe incwadi pha jonga Chomi unobusela ke wena uyiqalike lena no suka incwadi ntonkona le intone hayi man sitha ndiyiqali wena uyiqali so ndibe incwadi Chomi pha kosincwadi asifundayo uyaqonda ndibona incwadi pha ndiyithatha phezulu kwetafile ekitchen so ndifuna umsurprise Emmanuel ekethile mosle usayithini Emmanuel ekethile le ewe Chomi isincwadi ezika James Bond Chomi ezi Chomi ithi yanifundisa pha uthi ithi as essentials and 1 year warrant into warrant izinto mapolisa Chomi ithi instruction yayo instruct manual
1.7 L kettle codl. Man. So ndifuna umsurprise chomi ndiseku page 63 ngoku ithi le nto English introduction awuzophinduye kulo mfana wena ngoku ndicebisa lona ungaphinduye kulo hayi mana chomi bengicela uninstall chomi ndizayakwenza bendiqondile sakuphathela something trust me chomi nge-20 kaloku iyakhala ndiyayazi chomi ndikusendela ngo-cash send chomi no uyadika umkhulu nana hawe suthi ha-a suthi uba ayikho nice le nto uyenzayo ayikho nice ayizuphinda